Интернет самани пире тӗлӗнмелле майсем уҫса парать. Тӗнчен кирек хӑш кӗтесӗнче пурӑнакан ҫынпа паллашма, туслашма пулать. Хутшӑнмасассӑн та унӑн кун-ҫулне, вӑл мӗнпе кӑсӑкланнине, вӑхӑтне мӗнле ирттерме кӑмӑлланине сӑнаса тӑма май пур. Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗнче пурӑнакан Дина Тряковӑн социаллӑ тытӑмри страницине те асӑрхамасӑр иртме ҫук. Унӑн аккаунтне чӑваш тӗрри-эрешӗ, хӑй аллипе ӑсталакан капӑрлӑх хатӗрӗсем илем кӳреҫҫӗ. Ҫавӑнтах ҫул ҫӳреме юратни, хурӑнташӗсемпе ҫыхӑнӑва татмасӑр пурӑнни, ялти обществӑлла ӗҫрен юлманни, пӗртӑванӗсемпе пӗр-пӗриншӗн ҫирӗп тӗрев пулни сисӗнет. Тата Динӑн тунсӑхласа ларма пӗр вӑхӑт та ҫук. Ҫавӑнпа та Йӗпреҫ районӗн туристсемшӗн кӑсӑклӑ пулма пултаракан вырӑнӗсем хӑйне евӗрлӗхӗ, пултаруллӑ ҫыннисем ҫинчен кӑларӑм ӳкерес умӗн унӑн кун йӗркинче хам валли самай маларах вырӑн йышӑнса хутӑм. Йӗпреҫри уҫӑ тӳпе айӗнчи музейра тӗл пулма калаҫса татӑлтӑмӑр. Унччен районти спортсменсем ГТО нормине епле панине хаклама ӗлкӗрнӗ вӑл. Эпир вырӑна ҫитнӗ ҫӗре хӑй тӗрӗ ӑсталӑхне хӑнӑхтаракан ачасемпе урок пуҫланӑ. Дина Анатольевна лӑпкӑн калаҫать, тӗплӗн ӑнлантарать, тӗрӗри тӗссен килӗшӗвне тупма пулӑшать. Йӗппе-ҫиппе хӑнӑхман алла та часах тӗрлес меслете хӑнӑхтарать. Йывӑрах мар пулсан хамӑн та халь тытса туса пӑхас килет ӗнтӗ тӗррине. Айтӑр килӗр, ларӑр, сире кӑтартап илерех ӗҫлемеллине, илерех пуҫласа ямаллине. Акӑ пӑхӑр. Кунта веҫех шутласа тумалла ӗҫе. Куратӑр-и? Кунта аялтан анса кайнӑ тата юнашар. Юнашар тӑраканни халӗ ҫӳлелле хӑпартса ярап. Акӑ. Ак ҫак тире антарап. Ҫавӑн пекех аяла кӗртместӗп ак ҫак тире. Унпа юнашар. Туртса илесен те лайӑхрах. Хӑнӑхмалла. Халӗ. Ҫакӑ. Тӳрех пулмасть. Ал хӑнӑхман, тӳрех пулмасть. Акӑ юнашар, юнашар. Ак пулмасть. Чӑнах та пулмасть. Акӑ. Ал хӑнӑхман вӗт. Ал хӑнӑхман. Ҫавтӑрса распать. Ҫавтӑрса мала тӑрса кӑлармалла. Ну, ӗнтӗ кунта музее ӗҫлеме килсе ҫӳреҫҫӗ, эсир ӑсталӑх класӗсем ирттеретӗр, урокӗсем кӑсӑклансах хутшӑнаҫҫӗ ӗҫе? Хутшӑннипе каласассӑн та ачасене те питӗ интереслӗ, интересленсе ыйтаҫҫӗ, тӗрлӗрен ыйтусем те ҫуралаҫҫӗ вӗсен. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе ӑсталӑх класӗ ирттернӗ хыҫҫӑн васкаса хӗрӗпе Канаша ташӑ кружокне тухса кайрӗ Дина Трякова. Кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, ӗҫре типтерлӗ, Шупашкартан аякри Йӗпреҫ районӗнче пурӑннипе-ши чӑвашла таса калаҫать. Тата хӑҫан тӗл пулӑпӑр-ши тесе шутламалли ҫук. Вӑл кашни чӑваш уявӗнче темелле. Дина хӑйӗн тӗррисемпе, капӑрлӑх хатӗрӗсемпе тӑван районӗнчи уявсене кӑна мар, республика, Раҫҫей шайӗнчи пысӑк ӗҫ-пуҫа илем кӳрет. Ӗнер Йӗпреҫри юсанса ҫӗнелнӗ библиотекӑна уҫнӑ ҫӗрте курнӑҫнӑччӗ, паян вара хӑй тӗп хулана вӗҫтерсе ҫитнӗ. Ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксен правительствин пайташӗ пулнӑ май пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлӗ пирки хӗрарӑмсен канашӗн ларӑвӗнче каласа парать. Вӑл ҫемье вучахӗн управҫи те, ал ӗҫ ӑсти те, вӗрентекен те, общество ӗҫӗнчи хастар та, спортсмен та, пӗр сӑмахпа, чӑвашлӑхшӑн, тӑван культурӑшӑн ҫунакан ҫын.